Supa oleng olaing'urani le Maa Icon Media, entariki nabo olapa le tomon obo olari loo nkalusuni are o tikitam oong'uan aa olapa ng'ejuk naa kore tele kekun nikiboitare mama nabo nalotu aitodol iyiok arashu elotu aitamok iyiok imbaa naipirta orkuak nisulaki tenkaji enkitati. Kautaki ajoki keng'ai nekiliki ajoki keng'ai pee kitumoki naa atayiolo ajo kakwa dii apa kuna baa naishaa neas entomononi tiatua olosho le maa aa entomononi aa esila arashu dii ata ninye enkokoo. Karibu oleng mama. Ashe oleng, kaaji Nalang'u, ara eno Letaki, naing'uaa Wuaso Ng'iro ena nara Majimoto ward. Ee. Nalang'u kang'ae doo apa entomononi kakwa apa irkuaki loonare naa keeta entomononi tiatua nkishu? Ore esiai apa enaikununo entomononi nanarikino neton entomononi tiatua nkishu naa kayiolo oleng. Amu ore tormarei naa kara taata nanu enkokoo, ara entomononi natii ormarei otii kulie tomonok. Ore tormarei lai naata nkayioni ong'uan uni neeku nanu eniong'uan naa nanu embotorr nanu naaduo first ladies. Oh ashe oleng first lady. Ladies. Boss? Boss ladies. Iyie emboss, iyie naiturukuo. Nanu naiturukuo. Ana nyoo apa iyie peitu iyany kuna kulie amu kore saai nanu kore saai ara nanu naipamei naa ore paayakini enkaini naa kang'as aaku kelelek aa kaany. Anyoo apa iyie peitu iyany enkaini? Ore apa peitu nanu aany enkaini naa ntokitin are. Ore entoki edukuya naa kaeshimu orpayian laatonyorrikitia papa o yieyio. Ore eniare naa kang'idare kewon, kayiolo ajo ore atii ele marei kashipakino pooki toki natii naa ore ele payian lai naa kayieu naaji oleng naa kaitalala sii ninye enkishon enye metaa kelio sii ninye toormaasai orkasi loo nkera, orkasi loo ntomonok nikiaku taata niking'as aing'oru karsisisho olosho eton eitu king'oru enormarei. Kamaa amu ore tena rishata nidol ajo mikiyieu iyiook inkainito naa tenkaraki idol anaa kelotu oltung'ani nikilotu ai overthrow anaa enitejo iyie ira first lady iyieu iyie naa iyie ake openy natii atua ele marei iyie ore peitashe orpayian tenaa kosiasai naa ore peitashe nejo entomononi ai nidol anaa itii sawa. Kekigira dii iyiook aasuj enkoitoi naishaa kira elelero ena rishata? Ore tena rishata tenakata naa ore iyiook kira intomonok anaa tenakata kira iyiook intomonok naatesheta lelo mareita ooba nejia naa ekidolita enyamali tiatua ena ishoi ang. Number one, ore entomononi naa keng'uarrayu naa ninye ake natonita tormarei metii enkae. Naa tenijo alo aing'orr eeta imbaa are naagol oleng. Etii entomononi ormarei naa ninye ake natonita neng'as ai control oladuo marei metaa ore ninye kewon enye ni control metaa ore inkera eiu toladuo marei nidim atoiu inkera are, nidim atoiu inkera uni nejo meekure ayieu eishoi. Naa ore enakop nikitii naa keeta siinye Enkai kitii sii iyiook anaa olchamba le Nkai kitii iyiook oitobirakaki iyiook. Nimikiyiolo enkolong nadung'ieki enaduo kerai nabo nitoiwuo entonai, nimiyiolo enkolong nadung'ie Enkai olayioni enaa entito kake nilo adung kewon errishet neeku naa kitodolu ajo ore oladuo marei neimin oladuo marei ake te katikati eton ninye eitu ebaya ewueji apa neyieu Enkai neitabaya. Kamaa apa torkuak lormaasai nalang'u keetae apa irishat naa keyanyiti entomononi neisulaki terishata keetae akeyie irishat napaasha matapal naa emurata amu ketigilunore apa ninye sirkali emurata. Nikintoki aaponu erishata naa eyamaki oltung'ani metaa ketejoki enkitok enkang eng'ania mekure taa entito eetae tofauti. Kanyoo doo oshi kamaa dii peebau metaa itaa sasa enkitok kanyoo tofauti enkitok nayama wentito natii enkang enye? Basi ore taa ina rishata naa kayiolo sii aitoki, ore erishata entomononi nayama, ore ake piijing'u ormarei kiyama orpayian kiti anaa kiyama orpayian botorr naa ore entoki e kwanza ore ninye enkiti siankiki naba anaa iyie niking'as aeshimu elde botorr amu elde aji kiti amu taa duo entomononi orpayiani kituak. Ore eniare naa ore peeton enaduo tomononi nikinteruni ailea toladuo marei nelotu abaiki naaji matejo keetae apa erishata naileyai enkerai ajo eton aa kiti anaa tenakata iyie. Ore piilotu ormarei lai naa kayiolo embae nindim ataa iyas tenkaraki iotiki nayiolo entoki nias tenkaraki kitisho. Ore peelotu entomononi ometaba anaa neeku naaji idolita enaduo kerai tormarei ajo etaa enkitok, etaa kenarikino etotona nejing enkerai enkoshoke, niterunye taa tine niteruni aibung aapik enkanyit enkerai natii enkoshoke. Mee ena rishata taata eji netaa ore ake peyie ening ade entomononi aaku ajo eji ore apa ina naa entoki nang'asi aisudoo kwanza neeku taa eetae iltung'anak likinyikaki iltung'anak kituak likinyikaki neliki enkerai ajoki inji taadoi inkununo naa oltung'ani likitijing'a enkoshoke naa kenarikino nitobiruni. Keetae ena anyit nijito keyanyiti enkerai natijing'a atua oltung'ani ashu keyanyiti oltung'ani otijing'a atua entasat aa taa etunute oltung'ani, kamaa tina rishata kai duo ifaa nei behave arashu kai duo ifaa neeku duo tabia oltung'ani onuta amu ore tena rishata nekiata kitaa iyiok iltung'anak lormtandao ore ake paaning ajo eeta entoki natinyikua netalie naa kalo naoshie empisha olaroi ake lemetii enkila ashu doi ninye kipuku nikimpang'u aiteru aajo ara nanu ara mara entua ara enkanashe entua mara entua ara nyoo nejo elotu naa ena naata ninye nara naa ninye kegira aomon me ntoora Enkai iltauja naa ninye nalotu nejo nanu nyoo entua. Keifaa apa nedoli entua ovyo ovyo tormaasai? Ore apa entua nemeifaa nedoli ovyo ovyo aswa erishata neton aa kiti eton egirai aitubulu enkerai tenkoshoke olapa obo ilapaitin aare. Kake ore apa kigira egirai airrita naa ore tenakata enkerai enaa iyie ore peijing'u enkaji ai ore iltung'anak kituak ore ake peeponu inkera naaji matejo erishata naijo ena tenakata kiata duo intoyie botorok toonkang'itie naa ore peejing'u entito inkera enkaji intoyie naa ore entoki nang'asi aing'orr naa peeng'asi aing'orr endaa naishori. Amu miyiolo tenaa mindim atomitiki ena kerai ena daa amu miyiolo entoki natii enkoshoke tenaa eninye eyieu. Neeku ore peelotu ajing'u enkerai naa tendaa kwanza ing'as aing'orr, ing'as ajoki kainyoo taata iyieu ninya, nikijoki kayieu nanu kule. Ore piitoki aipotu taisere niyiolou ena kerai ajo neeku ore ejing'u oltung'ani kitii enaa iyie naa ore entoki e kwanza ning'as arrip naa irrip endaa nanya amu miyiolo tenaa ketii toki enkoshoke neeta entoki nayieu. Todua taa tiapa kulie naa kelo neeku asi eji kenyorr entua oloshoro lenda aji. Neeku ore ake peekenyu nelotu ajoki yieyioo iteyiara duo taata oloshoro, nemooki ina tasat aaku meton metii oloshoro orkukuri naa tenaa kule naa nejia iko naa tenaa enkiring'o eeku adake ore ake peedol enkiti wueji netii enkiring'o neyau enkiring'o alotu apik mahali pee tenelotu enoshi kerai nelotu atum. Basi neton taa tine taa iteru enkerai irmonek neeku idolta ake ajo ore taa ena kerai naa keeta enaikununo. Basi niteruni taa ailejileju enaduo kerai naa keeku naa ore siinye ina kerai nitulisa oltau lenye amu keeku naa ketumito ntokitin pookin kake itu ikilikuani. Ekelotu ake ometoduai mpaka nelioyu. Kipuku te lelo le ntomononi naata enetiu arashu entua tenkutuk ormaasai nikishukokino ewueji neji inkaputak kizungumkuti cha sasa. Kore duo esapuko oo mareita kutitik leton egira aabulu aa taa akeyie matejo ore apa eneiting'ie naa enkanyit enkaputani naa toorkishili akeyie tine wueji irkisaruni niilep. Kake ore peedou aaku taa ena nkae generation nikidolta ntokitin napaasha. Kanyoo dii nagira ayau olarrabal kati enkitok olayiok olayiok nkituak olayiok tenebo nkaputak amu keisapuk ina toki tiatua nkishu tena rishata? Ore ina, ore number one naa iyiolo ajo iyie openy ore enaikununo tenakata naa ore osotua netua tenkop. Ore entoki naji kiburi neilepua nejing oltung'ani sapuk nejing oltung'ani kiti neeku ore etoni iltung'anak toonkang'itie meekure emelok oltung'ani enapa meloni amu ore apa entomononi naa ore peyie eyamisho olayioni lenye naa ore enaduo kerai naa ketiu ake enaa enkerai enkoshoke enye. Ore enaa enanyorr olayioni lenye naa kenyorr enkerai nayawuaki. Kake ore naa taata tena rishata nayewuo enkibelekenyata niterunye dii telelo keshilie ena siai enkitok nabo. Niterunye olokiyo loo mali loo ntokitin naajo ake oltung'ani woi aa nanu naata. Neeku duo ore siinche nena naa kaing'urrie Enkai amu matii taa nanu nemetii ng'utunyi matii nanu nemetii ng'utunyi naa keyau naa oshi enyamali. Amu keng'as ore ake piibayie enkitok iltung'anak neng'as aitanyamal orpayian lenye te nkiama oo ntomonok. Neeku tenejo oladuo payian lenye ayamisho neng'as aiteru aaraa enkae nito. Naa ore ake peyie emoku ina kitok netum ina mowuo niteru aaraa enkae nito, nibayie mpaka nitoki aibai nkera naajing'u naayau ilayiok lenyenak. Neeku ore elotu enaduo kerai ormarei. Mekure apa ninye ing'orita ena kitok enkishon enye natii dukuya, etaa ele bene, enkoshoke ake ing'orita ajo nyoo paanya, enyoo anya, maitoki adala ayieu olayiaraki entoki naje, nelaikino ninye aibung'a enaduo kerai aitobiraki peetum atang'arie enaduo kerai endaa nayau olopeny. Naa ore ina kitok ebaiki taa dii naa ekintashe eitashe ake orpayian lino lele nemintoki aitogiroo entoki mali oladuo payian lino enkong'u eji neeku inoonkera intoki alo aikaja aitoki alo aiko. Keetae apa amu keji ore enkop naa eniobulu. Nikidolta naa yiok ajo ore obulu lang nemekure dee eeta mwelekeo kabisa. Kanyoo nai enkitukujata ino anaa yeyio orkitoip amu inewueji dei inewueji dei eiting'ie ake duo pooki toki tinewueji akeyie kinterutua adol ore peedeu inji niteru ainyala pooki toki. Kanyoo nai iyie message ino nindim aishoo elelero neisulaki tenchoto olmareita? Ore tenchoto olmareita naa kajo adup. Ore temurua natii, natii naa kara coordinator olturrur loo ntomonok oji ole naret intomonok. Naa nanu naitobirua, aata taata sacco akeyie natii mashinani oo ntomonok naabaya mia moja. Naa ore entoki niking'orita, kigira aing'or amu ore enyamali nikiata, ore taata intae kuna kutiti siankikin, naa ore tiatua inkishu nikitii iyiook, Naa eeta olayioni lai enkiti kerai naba anaa iyie. Enkiti tito kelo ake neyauni enkerai neitu ninye itabaiki iloshi arin lijojo intae ilarin tomon oile. Ore enaduo kerai ilarin tomon oisiet. Ore itabauni enaduo kerai oladuo marei naa entomononi naijo nanu eyakini. Nikijo maing'ura nebau enaduo kerai neme msomi neme sii duo oltung'ani ototona meileyai tiatua nkishu naaji metayiolo eramatare enkiteng', nepuku irmareita iltung'anak laa oltung'ani ake otii. Neeku meyiolo enkiama aitobiraki amu eewuo naa tenkaji eng'otonye eitu eng'asi aitobiraki enkiama, nemeyiolo enkitubulunoto enkerai amu eewuo enuta nemeyiolo sii enaiko tenelotu aton aitobiru, nemeyiolo esokor enaa enayiolo tenakata nanu, neeku taa ninche kuna naatoni nisumbua irpayiani, neeku ore ade ninye peelo nelotu enaduo oladuo kijanai meeta eitu duo ebaiki neshomo amu menyaanyukore nkolong'i Enkai nelotu oladuo murrani meeta entoki nayawua, niteru enaduo kerai aitanyamal ormarei, niteru enaduo kerai amu meyiolo naa ninye esiai meeta eng'iriata, naa ina taata pee kitotona ng'ole nikiponu aitobirr ilo turrur oji ole naret intomonok, nikipik intomonok kituak neeku ore too latiaritin naa kekiata enkolong kila oshi jumatano nikiata enkolong nikitumo pee kitum aitinyiku kuna kera ang pee kiyiolou enaiko teneton entomononi pee eyiolou entomononi enaiko toltiren o shida. Amaa nalang'u temaikilikuan najoki amu kelelek tadi miata oshi enkong'u enkasinani eme ina? Ore esapuko orkuak ogirai aimaa tena rishata neisulaki tiatua nkishu naa kaidim atejo kelelek eichangia kanisa ewueji sapuk amu etung'uaitie intoiwuo nkera neing'uiki irmalimuni, neing'uaa ormalimui enkerai neing'uiki entoiwuoi. Negira taata sii intoiwuo tena aing'uiki inkera kanisa. Kegira dii ninye kanisa aas anaa enaishaa anaa etii sii ninche nabo naikaleleyie pooki toki pee kigira aadol entoki nikigira aadol tiatua olosho? Kajo ore teina naa ore pee kijo maing'ura iyiook esiai oo nkera netanang'a inkera katikati oo mbaa uni. Etang'asa anang' inkera enedukuya esiai oo ntoiwuo amu ore naa apa pee iteruni aiteng'en ninche iyiook esiai e masomo pee kinteru pee kitum ainyoito aiteng'ena eishoi ang' anaa pee kipik isukuulini, netiakaki apa iyiook entung'uiki inkera metaa inoormalimuni, emintoki aiko inkera, emintoki ai control inkera, neitokini aitijing'u ena ng'ole sheria natejoki ore ninye enkerai naa ore taata enkerai naa keeta haki. Neeku ore inkera mookure eyieu nebuakini, etaa ore entoiwuoi nabuaki enkerai ashu aa entoiwuoi najo aidong' enkerai naa kitanyamali sii ninye, ning'uiki naa apa sininche intoiwuo inkera sukuul. Ore peing'uiki intoiwuo inkera sukuul, neetae sininye ena rishata e kanisa. Kayieu ake duo najoki, ore inkera etii sukuul kwanza, neng'as aiteng'en enkerai ormalimui entoki najokini enkerai iyata haki ino, iyata right, ore oshi ninye iyie tinilo ang' nikipuoi aitaas irkasin kumok, nikinkoni aja, neeku ore elotu enaduo kerai ashukunye ninye tiang' nemeekure ninye eamini entomononi entoiwuoi enye amu isome netiakaki iyata haki ino netiakaki kemoda lekua tung'anak amu itu isoma ninche. Neng'as alotu enkerai meekure etaa ore pee etaa ore peejo airorie entoiwuoi nening ninye enkerai enaa ene hali ya juu amu etiakaki naa te darasa naa kegira aisuma neng'as aing'uiki inkera intoiwuo. Keetae dee enkerai naata ngufu alang ng'otonye ashu alang menye? Nelotu ore teine neitu ake eiturraa intoiwuo inkera. Amu tenijo aing'orr ninye intoiwuo e taata etaa dii ore ake peelotu enkerai ang' nejing' entoiwuoi abori taata ometaba anaa neeku tenelo ninye nijo alotu oladuo marei amu ore naa ena haki naishooki inkera neishooki inkera mpaka neyau sininche mutisho oltirenito. Naa intokitin duo nena naa Enkai ake kijoki naai tareto iyiook. Amu etaa tenijo atoniki enkerai Nijo ajoki enkerai meidimayu taa dii ena, nemeidimayu ena, neidipa naa ninye ena kerai atejo ateng'ena amu kagira aisoma. Neeku meiamini ake enaduo nagira ajoki ng'otonye nkuna aja? Ntaasa. Neeku tenaa keeta ng'ole enaikoni peiriamari intoiwuo metaa keeta sininche matejo eetae oshi erishata napuoi ai visit inkera, eetae sii erishata naa ore iteng'ena ormalimui nitoki aitadamu ajoki keetae entoiwuoi, nitoki aitadamu ajoki eisidai enkanyit entoiwuoi, kake etang'asa oshi ajing erishata naa kajo ore naa tiatua masomo nepalari enkerai aibung'ie ele kuak ashu ele kerreti ogirae ajoki enkerai iyata haki, iyata right, meidimayu nikipuoi aitaas enaje, nepuku naa enkerai etaa ore amu inormalimui inkolong'i kumok nidol ake enkerai ajo ore peelotu ang Mekure ening'isho. Nalang'u kigira aidip amu kadolta ajo kepuoita iyiook ildakikani oleng', keetae entoki nikijo maswali tano moto ya mwisho ya mwisho mwisho. Kainyoo apa pee enikini esiankiki inkujit inamuka egirai aela? Egirai aela nanu atii taa nejia taa nanu aikunayioki. Basi toliki iyiook ajoki kainyoo pee imaanisha kuna kujit nikitipikakaki inamuka. Eji ore apa enaikununo Ore naa irmaasai naa iltung'anak apa sininche iltung'anak oonyorr Enkai, iltung'anak oiabudu Enkai. Neeku kejo keyiolo apa sininche ore irpayiani kituak netiu enaa keyai enaa taata irpastani. Naa keyioloi ajo ore ake peyie kimayian oltung'ani kitok naa ketiu enaa kilaku emayian naa kidim ataa keeta network ata tenkai. Metaa tenikitamayiana tenaa kule kitubukoko nilo atum inkishu naa tenaa nena kujit kitipika namuka nilo aton tenkop nanyori nemitoki atii esumash. Etiu enaa taata te kanisa amu ore te kanisa nibelekenyaki apa etaa eilata taata ikoni aja, meekure eetae enapa aisho, nemeekure eetae inapa kujit, nemeetae kule kake etaa naa taata eilata ebukokini sininye. Eetae enaisho. Te kanisa? Eitu aikata idol? Ah atii adi meekure eetae te kanisa? Eitu aikata idol? Te kanisa? Eitu adol enaisho te kanisa. Amaa oloshi tupa loinosieki keki kainyoo oshi ina? Mayiolo. Kajo oshi nanu isuda. Orkila lino kajo isuda. Eitu aikata ayiolou. Ntokitin naa dii nena naa. E digital enkop kake funny sii. Amu ore naa apa enaisho neme pooki aisho. Mee enaisho duo naisalitiki. Eji ore apa enaisho amaa ilotorok emee kumok? Neeku ekimaanisha ajo kimayian ena tito ang' tenaisho oolotorok pelo atum eishoi naba anaa nyoo pelo asapuku ormarei nesapuku eishoi enye nelalau atum enkumoi naijo enoolotorok. Todua taa nejing ormarei nemelonu enaa enaisho oolotorok. Todua taa. Keetae apa ai toki naji mayiolo tenaa ketii pooki aji kake kayiolo ajo keetae te kulie ajijik oormaasai amu kira taa nkajijik kumok, ore tenkaji oo Sambur, tenkaji oo Uasin Ngishu, enkaji oo Siria nayiolo ajo ketumi, nikipikakini eminyorit. Keetae emonyorit, keetae emonyorit tenkop ning'ua iyie? Era ntokitin entomononi napuoitoi aayam ntokitin are. Keetae emonyorit naa ore emonyorit naa orpisiai ele taata likiata. Naa ilo pisiai etiu ilo pisiai tormaasai anaa ele pete liata tenkaina. Mikitodolu naa ajo ore taata siininye imeenda. Itoning'o taa? Neeku ninye apa orpete lang orpisiai. Nitokini aeniki esuyai nepiki emurt. Ore ake peedoli entomononi naata ena monyorit natii esaen narok netii osuyai netii. Kamaa osuyai keninye eji surutia? Aa esuyai ake emonyorit. Naa ore pee kinteruni aamurat neetae apa isikira. Miyiolo isikira? Amu etipikaki taa ninche iyiook. Neng'asi aitobir kulo sikira. Nitobiri ele pisiai nepiki esaeni narok nikienikini enkiok. Neeku iyata isikira, inji dii ake emurt ore amu iyata dii ake ebaiki ilkisaruni mpaka dii ilmejooli netipikaki nena tokitin emurto naa ore entito nemeeta nkiyiaa, neitu eudi nkiyiaa nepiki emurt. Kake ore ake peedoli entomononi eeta ina ilo toki temurt, kitodolu ajo ata ninye teni neji nena na hii ni chunga sana ore ena netaa entomononi. Pii kebik ake sininye neiriamari intokitin are. Iriamari taa ina monyorit we nkalulung'a. Todua? Eitobirieki eetae apa esekenkei naitobiri. Ore ake peitobiri neitobiri aajo enkalulung'a. Ore ena toki naji enkalulung'a amu kaidim aitodua ai olong, kaidim ashomo aitobira nalotu ee ore ake peyie eitobiri neeku iyata naa ena monyorit niata enkalulung'a. Naa ore enkalulung'a enaalo ena keju etatene naa ninye epiki enkalulung'a orpayian. Ore ena ena shoto etatene tenintadoiki emurt naa kelio naake ajo iyama iyata orpayian. Neeku nena tokitin pokira are naitodolu entomononi naata orpayian. Ketaranya ele shao nejo surutia. Kanyoo dii ena naji esurutia amu kira duo egira pooking'ae aikilikuanu ajo kanyoo dii eji surutia. Ore ninye surutia mayiolo tenaa etii oshi kajo keton ninye etii enkaji ai naa ore surutia naa osuyai. Entoki naji osuyai. Ore ele suyai naa keeta sii ninye maana enye. Ore duo apa osuyai oleng netiu anaa ololtung'anak ore tenakata entasat enaa nanu netiu anaa ore ena ononkoi naata temurt naa lasima ake mapuku maata entoki naji surutia. Ore surutia naa keitobirakini olayioni tenemurati. Ore peemurati olayioni neitobiri surutia neaku keeta te kuna wueitin toosederi. Kepetokino ake sederi pokirare tene netii enkononkoi naimu ene neenikini tembornoti nepiki sikira. Neaku naa neitoki aimaanisha inatoki ore pee idol naa ore inatoki naa neji neitodolu orpayian ajo etaa orpayian omurata etupukuo tenda section oolayiok ashu aa tenda rishata oolayiok etaa orpayian. Ore peepuonunui aitoki aigraduate ilo tung'ani meipang'a alo aaku ninye orpayian neitaini inaduo surutia nepiki ng'otonye. Toduaa taa? Nepiki ng'otonye. Neeku tenemurata enkitok ilayiok waare anaa emurat okuni neeta naa nyoo, neeta kuna surutia pokira okuni. Toduaa taa? Neeku ore oshi surutia naa erishata oshi oolewa epiki. Ore sii ena entoki naitoki aipirare esurutiai, ore nai tenelo neriki entito anaa iyie, ore peerikori keetae kuna toyie oshi naaji naarikori toonkishu. Ore entito narikori toonkishu naa ore keetae enkuo naa ntokitin taa naa lasima ninche naa naiteru duo enkaputi. Etiu ake anaa mayiolo ajo nyoo duo entito oshi naasi harusi, etiu ake anaa enoshi kila naibor tenikinchopokini, eetae orkila oeli teilata naa ndapan oontare eripi naa ninche kirrotienieki inoolong metaa oloshi kila itodolu ata oloshi kila linyi oibor. Toduaa neetae nkishu naarewakini entoiwuoi, ilasho aare, wenkashe wenkuo. Ore sii aitoki ena kuo neenikini osuyai emurt. Toduaa enaduo kuo neenikini osuyai emurt enoshi naipotie nalo enkitok entasat duo aipotie olaputani lenye ajo pakir. Ore peenikini osuyai nilo taata nintayu oladuo suyai nintadoiki emurt nintainye esurutiai. Neaku ore nena surutia Nitodolu entasat ajo etoishe ena tasat, etoiwuo ilayiok, netoiwuo intoyie. Nalang'u kanyoo oshi iyie inyorr oleng te maisha ino naa ore piidol tenelo nias nining ajo itii taa ewueji neishaa, kanyoo oshi inyorr iyie oleng? Ore oshi entoki nanyorr nanu oleng, kanyorr oleng atua olosho lang. Anyor sii oleng oshi atotona tenebo o ntomonok. Maning aikata nanu esidai tenematii ake atua tenemagira ake airorie intomonok, tenemagira ake airorie elelero, tenemagira airorie intomonok, kanyor oshi oleng atotona tiatua ororei airorie intomonok. Naa kanyoo ena naiba nalang'u pii naa ore peelo nintaas nalang'u ninyala taa nailang'u aitabaya pii. Enkerai ai nchoo ake nanu peyie iyie duo nikiara nanu o iyie Kuna nji duo ntoduaki madharau kidogo metaa keeta enkolong nikiroroki nemeeta enkolong nimikiroroki matujurro ajo iyata oltarit ashu aa teniyieu duo naaji nikiara lepilepa duo penyo tudumu orkiti rorei tejo ore ena tomononi naikash ninye naa tenidol ajo ataasa makosa nilotu ake direct nikitoni tolorika nikinosaki ajoki tapala ena wena wena nashipakino anyorru. Kake ore ake paadol ajo ijo emikinyorr ekigira ake alo aishimba shimba tende naibayie enaa Enkai ake duo nikilo anyorru. Nalang'u nchoo iyiook olkilikuai lino tialo elelero ipirta orkuak le maa eton taa eitu kitum enda jumaa amu kiata tena jumaa nalang'u eliki iyiook. Orkuak amu kelotu ina olong niyaki iyiok ina surutie, amaa iyaki iyiok osurutie ina olong pee kiponu aadol aajo kainyoo duo oshi ena naji surutia. Toliki iyiok ilomon oobayie. Basi ore olomoni obayie naa kayieu ake najoki olosho le maa pee kiaku iltung'anak oota osotua, pee kinyorra enaa enaishoo iyiook olaitoriani ajo tonyora ilo lidolita too nkonyek amu teniminyor amu tenemaanyor tenakata nanu iyie kitoni tene naa kaji aiko paitoki alo ajo kanyor Enkai neitu adol. Neeku kayieu nang'as ajoki olosho le maa matonyorrata, matapal irkuaki likigira ajing'u leme irkula lang leijo ele taata oji ene gilat neji ene porori nikiyautua iloreren nikintujung enkop ang meekure apa kirura toonkang'itie ang eitanyamalita iyiook iloreren likigira apikaki ate kayieu najoki olosho lang enyoito mataa olosho oshukokino ate aishopoki inkilani ee. Ashe oleng, ashe oleng olaing'urani le Maa Icon Media, ekitumo orkekun le Jumaa kirik episode 2 kiboitare ena alang'u eliki iyiook ajoki kakwa dii kulie baa naishaa neesi tiatua orkuak lormaasai neisulaki tenkaji enkitati. Usilegeze kamba.